udah syukuran, dan hari ini belum syukuran yang khusus yang resminya masih ada Pak Gembala namanya. Dan di hari ini nanti mau dipimpin Pak Gembala, ya kita doakan Ines biar sehat, terus banyak umur, diberkati, enteng jodoh, lagi. Dan Tuhan sudah memberkati, sudah sekolah kemana-mana, sudah banyak pengalaman, ya. Patut kita mengucap syukur, ya Ines ya. Ucap syukur buat berkat-berkat Tuhan, semakin setialah berbakti kepada Tuhan, lalu setia berbakti pada orang tua. Ya. Syukur kalau kami boleh berkumpul keluarga besar Giokeng almarhum. Saat ini Tuhan, mereka sudah diberkati Tuhan, dan saat ini mereka merayakan hari ulang tahun Ines yang ke-25, 3 hari lalu, dan Tuhan sudah memberkati kehidupannya. Dan saat ini Tuhan, kami bukan berdoa buat Ines, Tuhan berkati dalam setiap rencana kehidupannya. Untuk pandangan di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan berkati Ines, Tuhan berikan kesehatan, hikmat, akal budi, Tuhan berikan perlindungan dari Tuhan, singkirkan orang-orang berniat jahat dalam kehidupannya. Biar nama Tuhan dipermuliakan, dibesarkan. Terima kasih Bapa di surga, kalau Engkau yang sudah memimpin selama 25 tahun kehidupannya, bahwa tahun-tahun selanjutnya hari demi hari Tuhan juga akan memimpin dan memberkati Ines. Terima kasih. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Ini berjuang dengan angin. Mulia serta mulia. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiupinnya, tiupinnya. 1, 2, 3. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Gimana suasana hari ini? Yang bedanya itu di siang dong. Hah? Yang bedanya itu. Ayo di vlog, subscribe.
ulang tahun. Aku dong. Kamu di YouTube itu yang suka subscribe ya? Iya. Coba pasang aku pasti langsung banyak subscribe. Enggak lah. Nata juga punya. Apa? Bagi yang pergi ke Universal.